Wai nō te iwi, he maha ngā kaupapa Māori e whakatairangatia ana e Te Reo Tātaki i tēnei wiki o te reo Māori. Otirā, he maha ngā hōtaka Māori e whakapāhotia ana, ko tētahi, ko Moko the World, ko te kaiwhakataki ko Tāmati Rimene Sproat, kaikawe korero o mua o Te Karere, ana, kua hono mai ia i tēnei wā tonu nei. Tēnā koe Tāmati, kei te pēhea koe? Kei te ora te manahau, tēnā koe, tēnā tāua, tēnā tātou. Kei hea kē hoki koe? Kei te kite au kei tētahi wāhi whakamīharo koe, kei hea koe? Kua karangahia e Ian Foster ki te kapa Ōpango, nō reira kua haere atu au ki Wīwī ki te whakaora anō i tō tātou kapa. Ā, kua karangahia koe hei kai tīhore i ngā arani mō te wehetanga, weheruatanga o te tākaro. E hoa, kōrero mai mō. Kōrero mai mō Moko the World. He aha te runga, te raro, te waenganui, ngā kōiriiri, ngā kōnekeneke o tēnei kaupapa nei, Moko the World? E hoa, ko au noa iho he māngai mō tēnei kaupapa, engari ko te tangata e tika ana ki te whakakōrero i tēnei kaupapa ko Hēnare Puke, koia kē te tohunga moko. Ko au i noho mai hei, hei waha i ngā ui koretake noa iho nei, me kore noa e whai hua ai te hunga mātakitaki. Engari ko te whāinga, tino whāinga o tēnei hōtaka, he whakamārama i ētahi o ngā nukunuku nekeneke, ētahi o ngā kōrero, ētahi o ngā tikanga o te ao moko ki te hunga e pīkoko ana ki taua, ki tau, ki tēnei taonga o tātou. I pēhea rā te wheako o te mahi tahi ki te tohunga tā moko rā ki a, ki a Hēnare Brooking? Pēhea tērā? Oh, e, sorry, tangata hātakehi, ngākau nui, manawanui, hoi anō he tangata e mōhio ana ki te tapu o tēnei mea te moko. Nā reira i tino rawe te noho tahi ki tōna taha, ka mutu te karore haere ki ngā tōpito katoa o te motu, ka mutu i whakawhiti atu māua ki Ahitereira ki te kite i ētahi o tātou whanaunga e noho ana ki e mau moko ana ki reira, e whakatairanga ana i tēnei mea te moko ki reira, nā reira, i rawe te noho tahi ki tōna taha, ka mutu, Ā, nōku kē te waimarie, whai moko au, ā, i tāngia taku kiri e te, e te tohunga nei, e, e Henare Brooking, nā reira, ā, ko au i, ā, i waimarie katoa e hoa. Nō, nō reira, i, i, i tāngia koe e ia, ki te moko? Āe. Ki tētahi kirituhi? Āe. Donald Duck nei? Āe. Pūhae, hoa pūhaehae. Kāti ka, mōhio tonu koe, he, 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 he pukenga wai, he pukenga tāngata, he pukenga tāngata, he pukenga mātauranga. Kāre kore, uh, nā te, te nui o te mātauranga o te tangata nei o Hēnare Brooking i ako ai koe i ētahi āhuatanga tino whakahirahira rawa atu. Nō reira, he aha te tino pounamu mātauranga i ako ai koe nōu e hīkoi ana i tēnei hīkoi i tōna taha? Ā, tēnei mea te moko, ā, he, ehara i te mea he toi noa iho nei, ā, e tino ora ana tēnei mea te moko. Ka mutu, ka tāngia tō kiri, ā, he hoa matenga tēnā mōhou. Haere nei te wā, ana, ā, ko tēnei mea te moko, ka tipu i a koe e tipu ana, ā, ka tipu tahi ki a koe. Ā, koirā tētahi o ngā tino kura, ā, i rangona nei e au, ā, i a māu e karore haere ana i te motu. Ka mutu, he rongo hoki ētahi o ngā kōrero, pēnei me ngā kōrero a Ani Kaaro Harawira mō ngā, ā, mō ngā kōrero mō te Tai Tokerau, ngā pēhitanga, ā, i tata ngaro rawa atu tēnei mea te moko i te Tai Tokerau, ā, nā ngā pēhitanga a te Hāhi, ā, engari, ā, e ora mai anō tēnei mea te moko, ā, i te hunga pēnei i a Ani Kaaro. Koirā tētahi o ngā tino, ā, mea i kitea, ā, i rāngona hoki nei e au i a māua e karore haere ana i te motu. E tino, ā, aroha nuitia ana tēnei mea te moko e tāu e te Māori, otirā e te ao. Mm, mm. He, he wā poto e toe ana Tāmati, engari he aha kei mua i a koe ināianei? He nui ngā kaupapa uh, kei te kōkirihia e koe i tēnei wā nei, kei te tonoa koe kia whakahaere koe i tēnā hōtaka, i tēnā hōtaka i runga pouaka whakaata, reo irirangi anō rā hoki. He aha kei mua i a koe i roto i ngā wiki me ngā marama tata e tū mai nei? Origins terenga tuatoru e hoa. Kua hōhā, kua hōhā ngā kōrero mō Te Arawa waka. Kua hiahia au ki te haere ki te kimi i ngā kōrero mō te waka o Ngāi Waka. Kua pau te wā, kua pau te wā, tēnā koe, mihi ana ki a koe. Engari, mihi ana ki a koe i tō, i tō pātuhi mai, ā, i muri, muri tata mai i te tīmatanga o Origins inapō, ka tae mai tō pātuhi. Te Manahau, hara mai ki taku kāinga ki te whakaako i au me pēhea te whakataki hōtaka. E mihi ana ki a koe, Tāmati. Āe, he wā tōna ka kuraina koe e ahau. Engari, mihi ana ki a koe, Tāmati. Kōrua ko tō. I rawe ngā kōrero, i rawe ngā karakia, engari anō te haka, oh, e hoa. E mihi ana ki a koe, Tāmati, ngā manaakitanga o te wā.